Kedam tang jak khongpo ni phai ing koi rahini ani volongkomaji pathua klamalong ki bipon summer football tournament angdung kiti ke pathu pon angdung kiti ke pathua long jirsong tharikiri club lapen kingfisher fc ang bongsi angdung kiti pathu pon lo Langpher constituency ke parlo volongkomaji pathua klamalong ke chengsi summer football tournament angdung kiti ka pathu ponalong jirsong tharikiri club pen kingfisher fc ang bongsi chedan pon lo Bangso kapathu bama porahut pupu atum sitame kapathu ke thek serajok goalkeeper ponone desi aphitu tiebreakers pachitursi jirsong tharikiri club atum chapahai pondetlo Bangso kapathu panalong alohia manpen KAAC em madhuram lekthe chetongdun lapen pennang an ke the kiding atum sitame alohia manpen chetongdun si RDP dun Bangso kapathu ki hai pon atuma phan tangka suri ingkoi anong I pipa jirpon lapen kere mate runner sa atuma phan tangka suri ke anong I pipa jirpon lapen ke thek ser kapathu pon atuma phan setami nong e kapajir padopon bangso kapathu pon along mesen pensi pachon ponlo lapen non ke bangjir ni apora hut karbi anglang autonomous council hin pen setami cherap chetodun bomlo lasi nilihin pen setami cherap dun bom popusi e madhuram lekthe pen pherangkia thingnolong ningje pon Nero pilo sumar dum non pathu chi hui pigan no letum dak lang fer hawar no kenang ana din ke pathu aba letum cheya pon lo la pen gaw sumar na ke pathu ka lang me pik pik la si la hai an se pathu na te pathu ye panili tum bori pon bom lo letum CM sir Dr. Tuliram Rohang alang li kasa lo president mate CM sir alang li himbel ame la ka pathu na bang kenang an ke pathu ye pan bori pon lo la sinile tum kedam tang ni thom ni plia prang kasa jitu lamhang ke jani CM sar pang dak kontang lo je CM Gold Cup kami prabjin pen pathu bi kon po la pen ke MSC Cup bang ke homostitin mate MSC constituency tin na bang so ka pathu ka bi kon September chikro pen Puloni pendirchona rongpi karbiang long live